«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Второе. Икенсе. Второе место. Икенсе урын. Второе место. Икенсе урын. Башкирия заняла второе место среди регионов Поволжья по уровню поддержки «Единой России». Берҙәм Рәсәйҙе күтәреү буйынса Волга буйы төбәктәрендә Башҡортостан икенсе урын алды. Башкирия заняла второе место среди регионов Поволжья по уровню поддержки «Единой России». Берҙәм Рәсәйҙе күтәреү буйынса Волга буйы төбәктәрендә Башҡортостан икенсе урын алды. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».